Hallo, bon tardi of bon dia si bo a lanta. Mi ta spera si cu nos a lanta un rato caba. Welcome to Sincerely Carolina. Awe nos tin un special edition episode y un very special guest. Manera cu mi ta yama meneer Edward nos un di nos local stars nan. Pero si, nos a bay papia awe un tiki di tur cos, pero mi ke focus tambe riba e idea pa nos think un tiki outside the box, nos a pensa di career and education choices, dus si bo tin un persona young den bo bida cu ta purbando di dicidi kico e kier haci den su futuro y su estudio, make sure cu e ta wak e episode aki tambe. Kor cu semper bo por rewatch e riba YouTube, bo por re-listen riba any podcast platform y riba Facebook. E episode di awe ta powered by Lindy Boutique, by The Shelf y Pro Frame y of course Sapi Mix Studio y nos main sponsors nan cu ta Subway y Swing Masters. Meneer Chung, welcome! Sí, danki pa e invitacion awe, Carolina, pa sinta cu bo y conversa un tiki. Yes. All right. Please feel free pa contesta na Ingles, na Papiamento, manera semper mi ta bisa e show e ta na Papia English. E ta hopi comfortabel, leu leu mi ta haci full episodes na Ingles, ora cu nos ta probando di reach un broader audience. Tin diferente universidadnan cu mi ta haci onderzoek cu nan keseinan, dus ora mi ta zorg pa e ta na Ingles, pero please feel free awe pa papia na Ingles of na Papiamento. Masha bon. So meneer Chong, please introduce yourself first. Mi ta sigur cu nos tur sa un tiki di meneer Chong, pero si meneer Chong por splica, yeah. Sí, mi a nace akinan na Aruba, na Oranjestad. E tempo e hospital tabata einan. Y mi a lanta na San Nicolas. Mi, mi ouders tabatin un negoshi einan, un supermarket, Kongming Supermarket na Dòkter Schepmanstraat. Y mi a bay school na San Nicolas, Graaf van Zinzendorf, Paulusschool, Abraham de Veer. Tur e schoolnan ey cerca di nos cas. Y, y despues di esey mi a bay Playa pa Colegio Arubano. Cuminsa eynan cu VWO. Y nos a bay un aña na San Nicolas pasobra nan a habri Colegio Pariba. E di e aña ey mi a bay V3 na unda tabata Don Bosco. Esey tabata e prome lugar di Colegio Pariba. Y despues di esey, wel, e ora ey solamente e prome tres añanan tabata Pariba. V4 mi a bolbe bek Playa y caba mi educacion di VWO eynan. Y mi tabatin diesocho aña e tempo ei. Manera tur otro muchanan cu tabata gradua. Y bisa bo francamente mi cijfersnan nunca tabata asina bon. Y solamente den V zes algo a cambia. Mi a cuminsa di tuma wiskunde twee. E tabata algo poderoso pa mi. Mi por a cuminsa visualize e mathematics e ora ei. Y esei a yuda mi hopi. Meneer Pronk cu a fayece awo, pero mi a haña chens di bis'é un aña cu con grandi diferencia el a haci den mi bida. Mi ta agradeci cu mi tabatin e e chens ei pa bis'é. Sigur cu si. Si, esei a haci un diferencia grandi pa mi y door di esei mi a gradua. Tweede den mi klas. Mi no tabata eerste. Atrobe, mi cijfers no tabata asina bon. Despues di esei mi a bai, mi semper tabatin un amor di engineering, electrical engineering. I mi a kuminsá ku esei ora mi tabata chikito. Kuminsá konstruí eksperimentonan na kas, kolektá piesanan di unda mi por haña nan. Torna kosnan bieu ku nos tin ku tira afó, mi ta habri nan. Pero manera mi a bisa hopi biaha ta ora mi tabata hopi yong, 5 o 6 aña, mi a habri un radio, el a kibra, el a kai riba flur, el a kibra, habri open i mi ta wak e piesanan paden. I bo ta pensa ku esaki ta manera magia. E board aki ta hasi bo por bai un lugá leu, tene un persona papia ku bo, músika, e ta bo accompaniment. Pero kiko e ta? E ta djis un pida board ku piesanan solid. Wires, Sí. Ami haña esei manera magia. Mi kier Komprondé. Mi kier bira e doño di e magia. That's a very nice way of putting it, sí. I sin edukashon, pero djis eksperimentá riba mi mes i bisa bo frankamente te ainda mi ta benefisiá di esei ainda. E ta i esei mi ta enkurashá muchanan akinan pa hasi esei. Si tin algu ku a kriba den nan kas, tum'é, habié, studia kon e ta traha, e ta un oportunidat pa bo siña di dje. I kisas e lo fasiná bo i ta algu ku lo stimulá bo pa sigui studia kon e ta traha. Sigur ku sí. Anto despues ku Mary-Jane a kaba VWO, Mary-Jane ta sa kaba mas o ménos oké, mi ta visualize unda mi ke bai traha òf e tabata algu mas di manera let's go with the flow, anto figure it out? E tabata ègt go with the flow, mi no mi a wòrdu puntra hopi bia si mi a vision pa bai traha pa NASA, e kontesta ta no. Nunka mi tabata kere ku esei ta posibel òf sí, mi esei ta algu ku mi ta kere ku e muchanan awo di Aruba tin e aventahe di mi, pasobra e ta posibel, e ta algu ku bo por hasi, e ta alkansabel ku e resources ku bo tin na e isla aki. Sí, mi no tabata tin e plan ei. Ta djis amor di electronics ku mi kier sigui den e ramo ei. Ok. Anto unda Mary-Jane a studia despues ku Mary-Jane a kaba VWO, kon e transition period, kon Mary-Jane yega na NASA? Sí, well, I really want to know. Interesting question. Mi a bai skol na Worcester Polytech na Massachusetts, un lugá basta chikitu, pero tin un bon hands-on approach pa engineering. Esei mi a gusta. Mi a kaba esei ku mi bachelor's den electrical engineering, ku bon cijfers, ku high honors, manera nan ta bisa di e organisashon ei. I despues mi a sigui di disidí di sigui studia, hasi mi master's, mi PhD, hasi na Yale University na Connecticut. Basta serka ku Massachusetts. Mi ta konosé e Northeast, mi ta gusta biba einan, den e Northeast di United States. I manera mi bisa studiantenan, ora bo studia na Aruba, hasiendo bo bachelor's degree, bo master's, bo ta un sponge, bo tin ku absorbá, bo tin ku siña, bo tin ku siña di e lerarnan. Pero ora bo traha riba bo PhD, bo direct, bo doctorate, ta manera bo ta bira rònt i bo tin ku kontribuí back na e ramo. Bo ta hasi research pa hasi esei, pa kontribuí algu. I ora ei bo ta haña título di un doctorate. I durante e proseso ei, kostumariamente bo ta publiká, bo ta bai konferensia, presentá bo resultadonan preliminar. I na un di nan tabatin un researcher di NASA. El a mira mi einan, mi tabata den e ramo di robotics pa mi PhD. I el a haña ku esei lo ta útil pa space station. El a duna mi chance pa traha na Kennedy Space Center pa un zomer, pa nan konosé mi, pa mi konosé e trabou. I naturalmente, inmediatamente mi fall in love ku e career ei. I despues di zomer nan a ekstendé mi un chance pa traha na vários lugá. Mi por a traha na Houston, na unda e astronauta ta, òf na Kennedy Space Center mes, e Launch Center, na unda nos ta lansa raket, òf na JPL, na unda nos ta manda Deep Space Probe pa Mars, Jupiter, òf na Goddard. Esei mi a skohe, pasobra di tipo di trabou. Esei einan nos ta traha satélite i missions nan ku ta keda drei rònt mundu. Manera Hubble. Hubble ta den órbita rònt Tera i esei a attract mi. I mi disidí di bai biba i traha na Goddard Space Flight Center den Maryland. Ok. Papiando di Hubble, good news awe, right? Si. Porta, Edward por share un tiki di good news. Nos a volg un tiki riba Facebook, updates nan, we love it. Danki. Mi ta sigur mas hende ta haña leuk ku nos por haña update di, ja, di insight, no? Si, esaki ta un inside source. E notisia, ku bisa inside, si. E no ta ofisial ainda. Pero mi tin konfiansa ku ta algu ku mi por share. Un tiki background, mas o ménos un luna pasá nos a haña un problema riba Hubble. Na Hubble tin dos banda. Tin e banda di e nave mes. Esun ku ta enkargá di e baterianan, e attitude na unda Hubble ta point, e radionan pa komuniká. Tur esei ta parti di e nave mes. Manera un bus, manera un vehíkulo. E otro banda ta e science, e kameranan, e instrumentnan. Nan ta tuma e imágen di universo i nan ta schedule ki kuantu or o kon bisa ken tin e telescope di tur e sinku instrumentnan. E dos bandanan ta traha huntu naturalmente. Pasobra e telescope tin ku point na un target, e kameranan tin ku tuma e imágennan. Of course. Tur esei. Well, e un luna pasá e computer ku ta handle tur e data di e instrumentnan a faya. El a stop di traha. Den e luna ku a pasa e nave a keda point, keda traha normalmente, keda charge e baterianan, manera nada pasa, pero nos no tabata produsí niun siensia. Na Hubble, na hopi navenan, tin dos banda, tin e primary side i redundant side. E computer aki nos a kambia na 2009. Nos tabatin e tradishon, òf nos tabatin e kustumber di bai Hubble i drech'é kuater kuat every 3 or 4 years. Nos tabata bai einan ku un tripulante humano, ku space shuttle, ku ekipo nobo. I esei tabata mi trabou, pa traha ekipo nobo ei. Nos tabata bai einan pa instalá nobo, kosnan nobo. Un luna promé e mission di 2009, un di e dos computernan di e siensia a faya. Nos a kuminsá usa e otro bia, otro banda. Pero e management di NASA a bisa: "Wait a minute, esaki ta un importante computer. Laga nos delay e mission i dos banda nos tin ku traha nobo. Traha nobo i pa hiba ariba." I nan a nombra ami ku otro persona manera lead. Nice. Di esei. E nos no a traha nobo, nos tabatin sufisiente resources kaba den vários labs i nos a pone huntu un tray, un kolekshon, meskos ku esun den espasio. I 2009 nos a pone den Hubble. Ke men ku E side B ku tabata usando a traha pa 13 aña. Algo asina. For di 2009. 12 aña. El a traha su so. Su so. Side B tabata 12 aña. I awor, luna pasá, side B esun ku nos tabata usa, a stop. I nos no ke bai usa side A mesora. Nos ke make sure ku nos sa kua di nan, kua di partinan di e tray tabata malo. I nos ke kambia piesanan menor. Pa asina nos por redusí e kosto. E kosto den riesgo. Pero no, nada di esei a susedé no den sukseso. Nos tin ku kambia pa side A, e otro banda di teleskop kompleto. I esei nos a hasi ayera. Mas o ménos 2 or di atardi, nos a start up e side A, el a start bon. I semper ora bo ta kuminsá un computer asina, ta kuminsá ku dos modo. E modo básiko, e ta kuminsá rònt, kolektá telemetry, data, manda pa tera. Pero tin bia, òf no tin bia, pero despues ku tur kos bai bon, ta graduá pa normal, e ta kolektá sierto parti di data i ta manda mas lihé tambe. Mas data. Pasobra ta rekerí un nivel mas haltu di operashon di teleskop. I mas o ménos 10 or di anochi ayera, nos a successfully bai den normal mode. I nos a clear e memory, e memory ta bon. I tur anochi, henter anochi, el a traha bon. I no hay ningun email ku Ku no ta functioning, ah. Si. Pero o ku mi no bisa Carolina tambe ta ami ta esunnan ku ta riba staff. Mi no ta trahando riba Hubble mas aktivo. Pero ami ta un di e team members ku nan ta yama ora tin un problema eléktriko. E ta un privilegio grandi pa mi. Nan ta yama ami pa bin pa yuda, pa check, pa diagnose i disidí kiko pa hasi. No ami so, pero un team. Pero ami ta eléktriko di e team ei. Esei ta un privilegio grandi ku mi tin. Sigur ku si, sigur ku si. Si nan ta yama mi i mi ta bai den sentro, e ta echt un feeling di, kon bisa, un di felisidat ku mi tin e privilegio pa hasi, pa kontribuí algu. Sigur ku si. Hopi danki pa share e news di Hubble tambe, anto kon e proseso a bai, ta hopi interesante pa mi anto, mi sa ku tin diferente hende ku tambe ta haña e tópiko aki interesante. I manera meneer Cheng a bisa, no ta pas ku ora ku ta bezig ku e doctorate, ku onderzoek, echt toevallig na un konferensia, e momento ei a presentá. I ku a take that chance tambe ora ku e momento a presentá. Mi ta kere ku hopi biaha bo ta haña studiantenan ku por ta di un edat hopi yong tin un perspective of un goal, no? Nan ta pensa, "Ok, mi ke yega un kaminda," pero mi ta kere ku ta hopi importante tambe pa sa komprondé ku e kaminda ei looks very different to different people. And it might take some time. Anto mi ta sinti ku na Aruba hopi te maken ku nos kultura, nos ta hopi attached na nos hendenan, anto dor ku tin biaha ta tuma hopi tempu pa yega por ta unda bo ta kere ku you wanna be, anto nan ta bisa, "No, mi ta bin back." I mi ta papia pa mi mes. Mi mes, o ti ora mi ta pensa, por ta mi mester warda tiki mas, of sa por ta, pero ja, e ta unda bo ta overweeg, unda ku bo ta pensa tambe bo por kontribuí mas, ku ta bira un, ja, un weighing factor ki desishon bo ta tuma. Kiko lo ta un konseho pa un hende ku por ta no sa, nan por ta nan tin un passion, manera meneer Cheng tin, nan tin un passion, pero nan no nesesariamente sa unda precies nan ta bai end up, of kiko ta bai ta end result, pero nan sa ku nan ta believe in their passion. Kiko lo ta un konseho pa nan pa make sure ku they don't lose that spark? Well, mi sa ku den mi bida mi tabatin hopi suerte. Mi ta recognize esei ku mi ta hopi fortunate, pero mi semper ta kere den un saying ku ta bai, "Chance favors the prepared. Si bo tin oportunidad, e suerte, si bo no ta prepara p'e, bo pasado, bo no por tuma advantahe di e chance ei. Of course. Y e preparacion ta studio, ta traha, ta pone bo feed e passion cu bo tin, si bo tin passion den tecnico, si, haci e oportunidad pa siña bo mes un buki of Google of con cu ta awor en dia bo tin e chance ey. Of course. Pa nos no tabatin buki den biblioteek, esey mi tabata gusta hopi bay biblioteek, busca buki di chemistry, di natuurkunde, awor ta ainda mas options tin. Accesibel, si. Tin online learning tambe, awendia tin hopi college cu ta duna e high schoolers chance pa tuma les den cu nan college y pa cu esey bo ta prepara. Yes. Si, mi ta kere mane meneer Cheng ta bisa no cu bo mester ta prepara pasobra berdad tin hende tin echt suerte bo ta bisa no cu tin oportunidadnan cu ta lanta pero na final di dia e suerte eigenlijk no ta bal nada si bo no ta kla pele. So mi semper ta bisa berdad there is luck pero mi ta kere mas ainda cu you create your own luck pasobra si bo ta prepared y bo ta bay conferences, right, bo ta take the chance y bisa, ah, e weekend ki na mi bay e conference toch, na mi haci e effort ey, bo ta open up na e posibilidad cu bo ta meet just the right person at the right time. Anto you never know. So it's chances you're constantly taking cu ta allow those opportunities to come up. So ami semper ta un hende cu tin ora hende bisa, "Pero Carolina, bo ta bay tur cos." Mi ta bisa nan, "Pero ya, mi gusta siña, uno. Y dos, mi no sa. Bo sa, toevallig mi ta meet cu un hende cu tin e contesta pa e un problem cu ami ta struggling to solve, right?" Si. Por ta un hende tin un sistema figured out pa algo cu ami ta purbando di fix. I don't know. Anto si mi no ta go out there, pero mi ta sinti cu hopi biaha nos tin miedo, mi tambe tin cu bisa, mi mayornan no ta di Aruba, pues mi no tin e, mi ta attached na nan, obviously, nan ta mi parents, nan ta biba na Aruba, pero mi no tin des gevoel cu mane, ah, basa Aruba ta unda tur mi hendenan ta, dus mi tin un tiki mas, ja, baña mi freedom den e sentido ei, pero hopi biaha, basa, mi ta papia cu hendenan cu si tin full nan famia kinan na Aruba, y e ta casi sinti manera un obligation, no? Cu at some point bo tin cu bin back. Anto mi ta haña asina fastioso, pasobra ta un peso cu bo ta poniendo riba un hende hopi young, na scolnan tambe, hopi biaha nos ta bisa e studiantenan, y el a casi bira algo unconscious, no? "Bay studia duro pa bo bin back." Anto of course nos kier hende bon studia bin back cu conocemento nobo, but at the same time mi ta bisa, what about, bo sa, bo ta bisa nan bay studia duro y wak ki posibilidadnan ta presenta, en bes cu bo ta mara bo studiantenan un gevoel cu nan tin cu bin back. Kico ta algo cu meneer Chung lo por bisa mayornan, friends, family, teachers pa yuda motiva e curiosity ei, pa duna nan curashi pa take the leap, bay un school na un stad chikito cu no tin mas Rubiano, bijvoorbeeld, right? Bay un school unda cu bo no conoce un hende, pero e program ta great. Esey ta cosnan cu tin biaha nos ta kies schoolnan of stadnan pasobra di e comfort y not so much di content. Kico ta un, ja, un conseho cu lo por duna? Well, mi tin dos punto cu mi kier bisa tocante esey. Si, ta. Ami mes a struggle cu e bay school y bin back pasobra y ta pesey mi ta haciendo e outreach publico cu mi ta haciendo awo. Mi no ta back, pero mi ta back si den e sentido cu ora mi por, mi por, mi ta papia cu muchanan chikito pa nan mira, nan kier bira astronaut, nan kier traha NASA, pero semper mi ta bisa nan, "No worry cu esey awo. Bira un bon ingeniero, bira un bon cientifico." Pasobra mi kier nan warda e posibilidad pa nan bin back y traha akinan. Y no djis cu pasobra nan no reach NASA cu nan a fai. Esey no ta un bon doel awo. E bon doel ta Like manera bisa, feed your passion, be an engineer, be a scientist, be an accountant, be an artist. Kiko bo kier bira, pasobra e ta hopi trabou, e ta mas facil si bo tin e passion pa yuda bo haci e day in, day out work cu bo tin cu haci. Si, so stimula nan pa traha y bin back, pa mi tambe ta significa reach a high goal, be a role model, and then come back and speak and say, work hard because it does matter. You can reach a great goal by doing that. E segundo cos ta, mi ta un believer den intuition. Si bo, e ta manera un segundo persona. Right? Si Ti ora nos ta discuti cu ne tambe. Yeah. Y si bo tin intuition cu ta yuda bo, e un ally. Y ami mes ta kere den intuition. Hopi bia mi ta tin un problema na trabou y mi no por solve. Mi ta haci algo otro. Mi ta bay schaats, mi ta bay corta yerba. Haci algo cu bo mannan, cu bo mente no tin cu participa. E ta free. Pero bo tin cu kico ta bisa y e ta yuda bo. E por conseha bo y sigui. Dune e chance. Si ta wrong, bo siña di dje, pero pa bo door di haci, bo ta train e, e ta bira un bon ally pa bo. Anto p'esey mi ta kere cu tin bia bo ta bisa mes tuma chance of no haci esaki, pensa y haci of no, pero otro bia bisa bo intuition, "See, that was a good idea, that was a bad idea." Asina e por train e, por bira un ally pa bo. Sigur cu si, mi ta kere cu nos no ta give nos intuition enough credit, no? Nos ta asina acostumbrado pa pensa rationally y make sense of things, cu nos ta lag'e un banda. P'esey mi ta bisa, tin ora nos ta hasta discuti cu ne, paso ami ta echt un persona, mi ta sinti den mi stoma tur ora, no? Entonces, ora cu mi ta sinti cu mi ta haciendo algo, anto un tiki forsa, anto e no ta biniendo, mi ta echt sinti, anto mi ta manera, "Oh my gosh, ok, m'a siña." Mas mi ta sinti mi malo. E ta bisando mi, "No, no, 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 no." Anto asina nos asina, anto next time cu mi manera mi cuminsa sinti e gevoel, mi ta manera, "I recognize this," anto e ta bisando mi cu nos no a gusta esaki last time, nos ta lubida tambe tin ora, nos ta make decisions, nos ta supposed to tin un les, and then we forget, and we do it all over again, anto e por ta les ta bin un tiki mas duro, anto nos manera, "Ok, ta bon." Pero si, manera meneer Cheng ta bisa, mi ta kere cu hopi biaha e idea di bini back Aruba of duna back na Aruba, ta hopi hinca den un box, no? Cu necesariamente kier men bin Aruba letterlijk y traha akinan. Pero duna back na Aruba of bini back Aruba por ta manera meneer Cheng ta hasi. Cu oportunidad nan cu bo tin, bo ta provide un opportunity pa duna informacion, pa sigui informa y educa. Nos tin deportistanan grandi tambe, artistanan, noem maar op. Y no necesariamente mester kier men cu nan mester hasi local cu nan ta hasi for di Aruba, pero cu bo ta eleva e nomber di Aruba na cada oportunidad cu bo ta haya. Meneer Cheng hasi esey pa nos tambe. Anto esey ta cosnan cu mi ta spera cu e hendenan young ta haya opportunity pa realize esey, cu bo por hasi hopi pa bo pais sin tin cu mester sinti cu bo mester ta akinan fisicamente pa por hasi esey. Y ta un role model, no? Y mi ta kere doing the work every day, this focusing on what matters, e passion e kico ta importante, why you're doing it. Anto, I think the rest kind of will follow, right? Pero si, laga mi wak e comments nan. Ah, ok. Angelique ta bisa, "Hopi interesante, ta di admira nos Arubianonan." Dank je. Televisa, si, pa Dr. Chung. Si. Otro cos, awendia manera meneer Chung a bisa, nos tin hopi mas resources. Tur mi ta hari so bo ta pensa cu door di internet nos ta bira mas sabi. Pero a la vez tambe ta bin hopi misinformation, no? Nos ta maak esaki hopi mee, nos cabi Pasa door un periodo unda nos a wak esey hopi mas. Nos a spend more indoors times, which meant more time on electronics. Dus bo por a wak mas di esey going on. Obviously, Dr. Sharon ta bin di echt un scientific world, un scientific background. Kiko lo por ta un conseho pa nos hendenan young ku e ta moeilijk? Mi ta wak mi sobrina di 9 aña caba ta riba su iPad, riba TikTok. Anto, tin ora mi ta scucha, no? Mi mes no tin TikTok, pero mi ta scucha nan ta bisa, "Si, if you wanna make tal tal cos, bo tin cu mix tal cos cu otro." Y nan gewoon haci, anto anto core Google. Wak si bo por haci esey of no, right? Pero ta asina facil cu nos yega na un punto tambe di confiansa towards, right? What we see online. Kiko lo ta un conseho pa those persons that are curious and are taking the time to learn, pero cu nan por siña tambe wak kiko ta, ja, informacion di balor, anto kiko ta informacion dudoso, basta cu esey no ta bay stroba juist cu en bes cu bo ta feeding that passion of knowledge cu bo ta purbando di achieve, cu juist e ta bay kibra bo. Kiko lo por ta un conseho? Well, naturalmente ami no a lanta den e era di AI. Pero mi si sa cu si bo pone mi persona den un tempo 200 aña pasa, ami no lo sa nada cu mi sa awo. Kiermen cu na manera nan ta bisa, we stand on the shoulder of giants. Nos ta siña for di esunnan cu bini di nos. Prome Prome cu cu nos. Nos. Danki. E cientificonan tur a haci experiment, nan a siña di nos mundo y e siguiente persona ta build ariba su trabou. Tur esaki ta di un chain di hendenan cu a prome nos tabata kere cu e aarde ta plat. Y despues nos a siña cu, hey, diferente angle di solo ora pa diferente lugar, kisas ta rondo, tin anochi na cierto lugar, etc. Esey no ta un, bo no ta basa bo ciencia riba kico bo ta mira awo rond di bo. Bo tin cu basa riba e trabou di tur e hendenan ey. Si no, bo ta bay back 200, 300 aña, mes cos. Bo ta bay para riba beach rond, wak rond y bisa, "Ok, esey tur cu mi por mira." Bo tin cu sa cu tabatin hopi research cu otronan tambe a check nan y nan a replica nan resultado, e ta bira un accepted scientific knowledge. Bo no por usa logic. Nature ta asina bunita cu logic no tur ora ta make sense. Ta, nature ta su mes, e no ta kere nada di logic. Ora, esaki ta un contesta largo, pero Dal bay. to get to the point, look at the source. What is your source? Is it a university? Is it a well-known scientist? Of e ta un YouTuber? Awendia cu After Effects, tur hende por traha kico nan kier como imagen. Un imagen on the surface mes no por bira un prueba di nada. Esey ta di con asina hopi hende ta kere flat earth y link di 5G cu corona tabata tin Oh my gosh, tempo, si. Pero el a pasa, thank goodness. Tur No, esey awo nos tur tin 5G den nos, pasobra nos a vacuna. Ah, you see, right? Oh. Awo nos tin, si, riba nos nos tin iPhone, cu ta track nos, pero nos tin tambe algo mas cu ta track nos. Si, si, si. Y si, cu, aviso cortico ta no, don't get your education on YouTube. No? Usa, consider the source and kiermen si bo por haci kico bo kier, it's your life. But ami no kier cu bo ta bay leu den bida si bo no usa e ciencia cu tur hende a hopi hende a usa, a crea, a no inventa, pero a descubri, en bes di traha bo mes for di na unda bo tabata 300 aña pasa. Juist. Mi tin cu bisa cu Juist paso nos tin asina hopi accessibility to information, nos a sort of disregard con hopi trabou e ta tuma pa nos por yega na that final product cu anos como consumers or readers ta yega na dje. Mama cu mi cu mi ruman muher, ora cu el a haci su PhD, por ehempel, a haci den pharmaceutical sciences. Hamas mi a take into consideration con hopi effort ta bay den e development di un remedi, bijvoorbeeld, right? Anto, na final, ora cu nan ta publish, kico e ta haci, anto cos, hende ta bay wak, si bo ta bay tume, kico possible side effects, and that's kind of it. Bo no bay wak cuanto effort ta tuma pa nan decidi cua ta e components nan, cua ta e coding, right? The last un cos cu ta go into it. Anto, tin ora, bo mi ta hañ'e fastioso pasobra maybe we should talk more to people like this. Papia un tiki mas di e process pa nos por respect na prome lugar, pero appreciate e effort cu a go into the knowledge we have now. Anto, manera Dr. Shang ta bisa, e 203 aña pasa, nos no ta sta still na dje, con hopi trabou el a tuma from that day on, hendenan cu a muri, right? Manera Jeff ta splica awor. Stephen Hawking, growing up, mi ta un huge fan, mi ta tin book nan, mi no ta comprende half of the things that I was reading, pero basta ta asina interesante, pa wak cu hende tambe cu limitations nan, cu physical disability hopi serio, cu hopi dedica, apasiona aki, pa sigui traha riba algo cu ta kere den, right? E no tin mas, y keto bay, locual cu el a traha riba dje, hende ta still building on. E mi ta kere cu we disregard that too quickly, right? Anto, mi ta haña nice cu nos por tin un hende cu ta papia papiamento, right? Cu a mak mi un tiki di e mundo di NASA, so ta un huge spectrum, so it's a part of it. Anto cu nos por puntra pregunta nan den idioma cu nos ta comfortabel cu ne, have those answers. Dus mi ta recommend tur hende, and ta super nice riba Facebook tambe, so bo comment, ask questions, tin ora mi ta wak, vari questions tanga to mi ta wak, ta ta contesta cu tur pasenshi, splica cos nan tin ora. But it's nice. It's nice pasobra cu e ta un hende cu bo por bisa e no ta djis un basta un villain cu hende ta portray, mas un scientist anto cu, but it's a person that we can relate to, bay school nan cu nos bay, anto pa ask those questions. So thank you for allowing us that space too. Mi ta kere esey ta a full circle tambe di giving back na nos isla. That's right. Anto anto si, ta parti di nos community in some form. Sin mester ta trahando aki nan, pero juist providing us knowledge. Mi no sa si tin anything else cu mi ke add, prome cu nos close off. Mi ta hañ'e hopi nice, nos haña diferente tips, focus on your passion instead of the end goal. Esey ta algo hopi importante. No necesariamente pensa cu ok, mi bay traha pa esaki, pero go with your gut, right? Listen to your inner voice. Lag'e guia bo den e proceso ey. Mi ta kere esey ta hopi bon tips pa yuda nos sali for di e box. But anything else that you think would be valuable pa nos, pa stick cu nos e dia di awe? Ok, mi ke bisa cu ami no ta admira success of reputation of see, not to say of status. E ta kico mi ta admira ta persistent. I don't mescos cu talent. Talent ta abo hañ'e. Big deal. But it's persistence, e ta trahando duro tur dia cu ta mi ta admira. E ta un decision cu bo tuma tur dia. Lanta riba, traha duro, studia duro. Esey ta algo cu ta admirabel, pasobra ta mas dificil. Sigur cu si. Cu nace cu hopi placa of talento of whatever. Y semper kier pensa si mi encontra un persona y mi pensa cu tabata dificil y traha duro, esey mi ta admira. Hopi danki pa esey. Anto, mi ta un firm believer in waking up every single day anto choosing what you're choosing, right? Choosing to do the right thing, choosing to put in the work. Te hasta ora e no ta popular pa tur studiantenan ku ta bayendo afó. College years are fun, yes, they are, pero tambe tin moments nan unda bo tin ku make decisions, right? Hard choices, si bo ta keda kas of bo ta bai fiesta si of no, so por ta bo friends no tin un test, but you do, and it's daily choices, anto e daily choices nan e tiki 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 e eigenlijk ta lokual ku na final ta bai duna e resultado e. So thank you for saying that. Anto mi ta sinti mas trankil awe tambe. Ku mi pensamentu ta uno in accordance ku un hende ku a put in the work, anto a demostrá kon esei ta work. So thank you so so much. Te ki dia Meneer Cheng ta na Aruba? Ah, te otro siman. Te otro siman, ok. Mi no ke bisa ki dia. Ok, no, no problem, no problem. Pero mi ta encourage tur hende si boso no tin Meneer Cheng riba Facebook, ask questions, reach out, un very nice person, very personable person. Hopi danki tambe pa tuma e tempu awe. Manera boso por skucha, eigenlijk nos tabatin un scheduled plan for e biaha pasá, pero nos mester a reschedule i reschedule te ku nos no a logra ku nos schedules nan, pero mi ta hopi kontentu ku awe si nos a logra. I asina, hopefully, nos por share algun messages nan ku mi ta spera ta touch boso in any way, pa encourage boso to go for what you're going for and to putting in the work. Un biaha mas, hopi danki. Anto nos ta spera di sigui wak informashon i di Meneer Cheng su yu tambe ku a join e NASA team. So mi ta hopi excited pa wak tambe kon esei ta bai. Esei definitely ta un legacy, right? Si. Si. All right. Hopi danki. Mi ke kòrda boso tur ku boso por rewatch it si boso tune in mid episode. No worry, ora ku episode kaba, boso por rewatch it from the start. Share it with somebody you care, somebody you think might benefit from this. Ami definitely lo hasi esei. Anto we will stay in touch. Thank you so much for joining Sincerely Carolina. Anto kòrda like nos Facebook page, nos YouTube channel, nos podcast show. Follow pa bo haña episodes nan. I si bo no follow mi riba Instagram ainda, you can go ahead and do that too. Thank you so much. This was a special episode of Sincerely Carolina with Mr. Chung. Thank Bye-bye. You. Bye.